Nuummeersoq Tuperna Davidsen qaammat kingulleq Nepalimut angalavoq. Uani aallakaatitami pulaarparput misigisai, takusai, naapitaalumi pillugit misigisalikkersaartinniarlugu. Nepalimut pilersaarusiornera imaluunniit angalanissara tassanngaannaq aallaaveqalaarnikuuvoq. Nalunngisara Nick Nielsenip arlaleriarluni Nepalimiinnikuugami angalatitsisarluni kalaallinik. Aperinikuugaminga nalunnginnamiuk pisunik nuannarisorujussuugiga. Taava aperinikuugaminga arlaatigut Nepalimut ilaarusunnersunga. Taava massakkut una marsi apriililu aallartussaariarmata apereqqeriarmallu tassanngaannalaarlunga ilaariasaarnikuuvunga. Piffissaq uannut eqqupajaarami ajornani. Taava 1. januar bilitsisillunga aalajangerpunga, imaluunniit bilitsisivunga Danmarkimut Nepalimullu eqqarsarlunga tassa uannut nalliunninni taamani angalanissamut tunillunga. Taava angalaqatigiit arfiniliuvugut, kalaallit arfinillit, piffinni, sumiiffinni assiginngaanneertuninngaanneersut. Imannak uanga taakku angalaqatigut siornatigut naapissimanngilakka ilisarisimanagit, taamaallaat Nicki nalunagu kinaanersoq. Taava tassa Københavnimi naapippugut aallarlutalu Nepalimut. Inuit friskersuit nuannertut ingerlaannaq immitsinnut tassami pulaffigipallappugut. Nepalimut tikikkatta tassa Kathmandumut imaat timmisartorpugut. Kathmandumiillutalu ulloq ataaseq Kathmandumi unnueriarluta Luklamut, mittarfik qaqqarsuit pavani portusuut qaavanni imaat timmisartuarannguamik tappavunga timmisartorpugut. Taanna timmisartoqarfik immaqa nunarsuarmi tusaamasaappajaalaarpoq tassami ulorianalaartutut mittarfittut. Ammukajaajugami, imatut qummukajaajugami. Miffigissallugu pissanganaaluttorujuk. Taava tassa Luklamut mikkatta imaat guiderput nassarparput Pasangimi atilik, Kathmandumi aamma taassuma aavaatigut tikilluaqqulluta. Taassuma guidi nammattussatsinnik ujarleriartorpoq, nalunngilaa soorlu toqqaassalluni kikkunnik. Taava nammattut pingasut toqqarpai aqqutaat tamaat ilagisassagut. Taava tassa Luklaminngaanniit aallarpugut tappavunga qaqqarsuup ornitassatta tungaanut. Aqqutaani unnuiffissaqarluta aalajangersimasunik. Imaat Nickip aqqutaa arlaleriarluni imaat pisunnikuugamiuk tassa unnuiffissaq suut toqqartoreernikuuai. Taava tassa Luklaminngaanniit aallarpugut imaat qanormaa Namsi tungaanut, Namsi Bazaar, imaat illoqarfik angajaartoq portusuumiittoq aamma, kisianni taanna tikinnginnerani aqqutaani unnueqqaarpugut imaattoq. Aamma Nickip nalunngilluagaani. Uanga aallaratta soorlu timikkut malugilaarlugu peqqippiarnanga tassami. Sunaaffami aqqutaani napparsimalertussaallunga. Unnuiffissatsinnik pigaangatta pauseraangatta maaniinnarsuaq tassa sinilertarpunga. Itisoorujussuarmik aatsaallu ingerlaleraangatta ilumma itersaraangaminnga iteqqittarlunga. Soorlu artorsalaakujullunga, artorsalaaleriikujullunga malugivara. Taakku influenza symptomit imaat takkupput, nuffaserlunga, kiaqalaarlunga, quersorlunga, assut kakkilertallunga, ullup ingerlanerani taakku takkukkiartuaarput. Isumaqarlunga coronalersimallunga. Kisianni qujanartumik ullup ingerlanerani testerama coronarnanga paasivara. Pissangalaaleraluarlunga testernissanut soorlu tunuarsimaarfigeqqaalaaraluarlunga coronarnialeqiguma ilaajunnaartitaassanasoralu. Nå, kisianni tassa aqqussua tupinnaqaaq imaat. Luklaminngaanniit aallaratta portugaluartoq kisianni soorlu qorsooqqittorujuuvoq, naasut, orpiit, portusuut, kuussuit, tassami. Assut qorsooqqilluni. Taava ingerlanitsinni taanna qorsooqqinnera soorlu nuna allanngoriartuaarpoq. Takananngaanniillu qaqqarsuit pavungarujuk takusinnaasagut soorlu ungasittorujussuit tassa ornerusaagassagutta isigisinnaallugit taanna tupinnalaartorujuuvoq. Ima. Isigalugu. Taava pisunnitsinni ikaartarfiit takilaartorujussuit portusuut ikaartarpagut. Soorlu kuuit ikaarniaraangatsigit. Taakku aamma alutornaaluttarput. Aamma pisunnitsinni soorlu uumasut assigiinngitsut yakoksit, ukulu hiistit siutituullu marluk taakku akoornikut muledyr taamatut taasartagaa aamma Nepalermiut assut atorluartorujuuaa. Tupinnaannartumik Nepalermiut inuit nukittoorujussuupput inuarannguit, kisianni nukittoorujussuit, silaannarmut nunamullu assut naleqqussarsimasut. Silaannartaa taanna eqqariarakku qanoq maluginiarpiuk, panertorujussuuvoq imaluunniit qanoq ippa? Isugutappoq. Ingammik seqineq tarrikkaangat isugutsertarpoq. Taava silaannaap soorunalimi portusuumik malugivarput soorlu tamatta niaqorlunneq takkuteqqajaasarpoq. Takkulluni tammarluni. Portuliartornerani aamma soorlu quersukulunneq, imatut quersullattaaneq. Taavalu soorlu nerisassanik uanga illigisaqarpallaanngilanga, imaassinnaavoq taanna napparsimaninnut peqqutaaqataasoq, kisianni soorlu illigisaqarpallaarnani qasoqqakujunneq, qasujaneq, qasujanaqaaq pisulluni. Taanna Lukla Lukla taama, ja, taamaappassippalu. Qanoq portutigisumik taanna? 2000 missaani portussuteqarpoq taanna. Taava Namche 4000 missaa. Illoqarfiup tullia. Taava illoqarfeerarpassuaqarpoq aqqusaakkagut, mikisunnguit, unnuisarfiutillit. Unnuisarpugut, unnuisarfiit ajunngivipput. Kisianni qanoq, primitiviusorujussuupput. Hygiejne eqqiluippallaanngillat, kisianni aalajangersimasut ajunngitsorujuullutik. Nepalermiut ajoraluartumik tassa aamma ilisarnaatigilarput eqqiluippallaanngitsut. Ingammik una Kathmandumut imaluunniit aamma sumiiffii aalajangersimasut. Taava anartarfiit amerlanerpaat nunami putut soorlu tassami taamatut. Taava sanianiittarput paalia. Imermik imalik soorlu quereersimagaanni taassuminnga soorlu. Imermik kuisilluni tassami ila skyllertillugu. Tamakku aamma tassami soorunalimi allanartuupput, taavalu aamma eqqarsarnartaqaaq qanoq maani uagut soorlu qanoq ajunngitsiginersugut, qanoq atortorissaartiginersugut, imikuuinnartut imersinnaavarput kisianni taakani ila imernik pisisariaqarpugut imissagutta bakteriaqarsinnaammata. Taava nerisassat tungaatigut, neqitoqquallaanngilaatigut. Aamma køleskabeqarpallaannginnamik. Peqaraluarpoq aamma aalajangersimasoq kisianni imaat parasitseqarsinnaammata neqitoqqunaveersaarpaatigut. Taamaammat uanga angalanerput tamaat, jo, kukkukuutorpunga kisianni naatsiiartukatallungalu suaasatukatattorujussuullugu oqarsinnaavunga. Kalaaliulluni ilungersunarsimassaaq. Ja, assut. Ja, kalaaliminigunnaqaaq. Taakkua naatsiiat takuinnarlugit soorlu, uasivisoormi naatsiiatoqqinnavianngilaq. Kisianni soorunalimi aallaqqaammut alutornarlutik, mamarsarnarlutik. Dalbatsiniatillit, Nepalit nationalreti, suaasatallit, grøntsagit, taavalu linse, taamatut taasartagaa bønneriusannguit soorlu miseraliarilaarjusallugit taamatut sanasarput. Mamartorujussuuvoq kisianni aamma naggataatigut taakkuunnaavissuit neriinnaavillugit qattunnarsilaarpugut. Taamatummi qanoq maluginiarpiuk soorlu nukkiorfiulaarsimassasoq takorloorsinnaagakku taanna ingerlaarnersi? Nerisat qanoq pingaartigippat? Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq uunga imaat. Qanoq ila timerput atungaatsiaratsigu. Taamaammat nerinissaq pingaaruteqangaatsiarpoq. Pausernitsinni, ingerlaarnitsinnilu tamussilaarnissarput tassa uanga pinngitsaalillunga imminut nerisinniartaqattaarpunga. Kisianni pingaaruteqaqaaq. Energi aamma atornarnermut soorlu pulsi qaffasiinnaavikkami, tassami nalinginnaasuminngaanniit qaffasinnerugami. Taamaammat timi soorlu qanoq, ulapiinnaavittutut taaneqarsinnaavoq. Una immaqa takorloornerpaasimavara soorlu ila maani uagut Nuummi imaluunniit nunatsinni qaqqarsuit takugaangatsigit aap portusoorujuupput ingammik soorlu maaniittut Nuup eqqaani. Taava ukua soorlu uagut ornitarput 5000 sinneqarpoq. Taavalu taakku qaqqarsuit allat eqqaaniittut nunarsuarmi portunerpaat. Tassami ila takorloornikuuakka, nå, ima takorlooruminaatsinnut kisianni immaqa takorloornikuugaluarpara portunerujorujussuussasut. Kisianni una nuna aamma portusuumik inissisimareerami. Taava tassanngaanniit qaqqaq, ila qaqqat aallartillutik. Taamaammat naatsorsuutigisanni taakku qaqqarsuit immaqa pukkinnerusutut ipput. Aamma qaneriaratsigit, ornillugit qanilliartoriaratsigit. Portugaluarlutik kisianni takorluugaanni allaaneruvoq. Pisuttarnigut assigiinngillat soorlu 10 kilometeri, 12 kilometeri, 15 kilometer. Taamatut assigiinngiiaarput. Imanna suunngitsutut ila isiginaraluarpoq kisianni portusuumik tassani pisulluni. Arriitsuaqqamik pisunnarami. Soorlu uanga soorlu misigisimavunga saaniluttut arriitsigaluga pisullunga. Taamaammat tiimerpaaluit atortarpagut pisulluta. Ilakka sukkanerupput uanninngaanniit, uanga imaat arriinnerullunga tassami apuuttarpunga. Taava soorlu tummeqqakkut qummukalaaraangama imaluunniit qummukajaakka anertikkarujussuarneq. Tassami tamatta aamma malugivarput taanna anertikkajaneq. Taava sumiiffiit marluk assigiinngitsut unnuiffigivagut soorlu ullut marluk. Silaannarmut naleqqussarniarluta tassa sungiusarniarluta. Taava tassani soorlu apuukkaangatta unnueriarluta aqaguani qummukartarpugut qutsissumukariarluta tiimit arlallit atulaariarlugit ammukaqqilluta. Nalimmassalaarluta imaluunniit sungiusarlugu silaannaq. Portuliartornermi soorlu, naa, soorlu ilummoorujussuarsinnaanani taakku puuat immivissinnaanngitsutut misinnarpoq. Imannak højdesydertoqanngilagut, kisianni tamatta soorunalimi malugivarput taanna silaannap annikinnerunera. Taava iisartakkanik nassarnikuuvugut Diamoxit. Nammineq aalajangersinnaallutigu iiserusuttarnerluta. Taava tassa peqqiilliuleriarama uanga aalajangerpunga iiorarniarlugit højdesøginnissara aamma pinaveersaarniarlugu. Ullormut iisisarlunga. Taakkuninnga iisartakkanik. Taava kisianni ilakka atunngiivippaat, ilumut atunngiivippaat. Qanoq, uheldiulaartorujussuuvunga taassuma nalaani napparsimalerama tassami piffissaq sivisoorujussuaq napparsimanikuunnginnama. Angerlarsiummerpunga taassuma nalaani annikilliorlunga. Aamma uku ilisarisimanngeriarakkit angalaqatikka, annikilliornartilaarsimavara ullut immaqa marluk ingammik. Soorlu angerlarsimaffinniikkusunnerullunga siniffinni innarlunga tassa imaat makeqqittariaqarnanga soorlu taamatut. Kisianni Instagraminnut ilisillattaarnikuugama assinik soorlu nalunngisanik malinnaatitsillunga. Taava inuppassuit tassani arlallit malinnaagamik nuannarillugu allattarlutik ilaannikkut. Taava tassani taassuma sanngiinnerpaaffimma nalaani allaffigitikkama kammalaatinninngaanniillu ilaquttanninngaanniit kisiannilu aamma inuit imannak ilisarisimanngisakka. Assorujuk qiimmaallannartutut tigugakku soorlu nukissannik tunineqartutut misigalunga, tapersersorneqarlunga taama ungasitsigisuminngaanniit. Taava tassani tassa ajornerpaaffinni 4000, imannak qanoq, 4000 missaani qutsitsigisumiilluta ilakka imaluunniit ullut marluk tassaniittussaalluta uanga oqaannarama aamma uanga pisussinnaanngilanga ilakka qummukartussaagami 5000-imut qutsitsisumut periarlutik ammukaqqillutik. Taava kisianni uanga nukissaqartutut misiginnginnama tassa oqarpunga uanga uninngaannartariaqarpunga. Taava ulloq naallugu tassani innangavunga, nalavunga, ima sinerujoorlunga. Aqaguani iterama soorlu qanoq peqqinnerulersimallunga, soorlu illuatungaanut saassimallunga. illigisaqaleqqissimallunga nerisassanik misigisimallunga naak perlililersimavunga. Taava oqarfigitikkalu, tassami oqarfigitinnikuugaluarama, tappikunga unnuiffissatsinnut kingulleq 5000-imi qutsissutiginngissumiikkami. Taava oqarfigitikkaluarama naamik tappikunga innariartorsinnaanngilatit misileqqaarnikuutinnagu, akklimatiseererlutit, tassa imaappoq nalimmassaqqaarlutit. Kisianni qujanartumik pulsera iltmætningeralu, iltilersornera ajunngimmata tassa ajunngilaq. Ilaasinnaavutit. Aamma ammukaqqittoqartuaannarsinnaagami taava tassa aallaqataavunga. Ulloq taanna aatsaat taama misigisimavunga nukissaqartigalunga soorlu. Aa, nuannersisoq. Avatangiisera soorlu aamma imaat qimerluussallugu tassami. Nukissaqarfiginerulersimallugit, ilakka ingiaqatiginerulersimallugit. Taanna pisunninni immaqa nuannernerpaavoq. Taava tassa unnuiffissarput tikipparput. Mikisunnguaq nuannersorujussuaq. Taava unnuiffissaq makku kissarsuuteqarneq ajoramik, imaluunniit kiassaateqarneq ajoramik soorlu sinittarfinni. Kisianni nerisarfimmi kissarsuuterujussuaqarpoq. Taava inuitaq tassani soorlu katersuullutik issiarrattarput. Taava ima innarniaraanni nillikujuttarami aamma qutsikkami. Tassa innarpugut imaat ullaassakkut sisamanut aallartussaalluta taartuinnaq. Makeriarluta uanga tassani sininngilanga imaat aamma malugigakku taanna aatsaat taamatut soorlu anernissaaleqikujullunga misigalugu. Immaqa aamma pissangakujullunga naluara. Makippugut, aallarpugut, ullorissat soorlu aajukoralaannguaq taamatut misiginarluni. Kisianni aamma taartuinnaaviugami ulloriarpassuit allatut soorlu aamma sammineq makku ila Karlsvognikkut ilisarisartakkagut maani. Allatut sammillutik alutornartumik. Taava aallarpugut pandelampilerluta ornitarput malerujoorlugu. Aqaammariartornerani uku qaqqarsuit ima tarrai qerniusattuinnaallutik nuiartuaarami kusanartorujorujussuarmik soorlu. Attortinnalaarluni, qanillisutut soorlu illuni kisianni isikkivik, nunataa, pinngortitaa, silaannaap assut kusanartupilupilussuuvoq. Silagissioqattaaratta aamma assut ullaakkut seqinneriarluni ualinerani aatsaat soorlu qulisimajartuaartarluni. Tassa seqinnerpoq, ornitarpoq aapinnga, tassa ataaninngaanniit isigalugu immaqa soorlu Store Malene. Taamanna portutigisut. Arriitsunnguamik tassa pisorujoor-, pausillattaaq, qummukalaariarluta pausillattaaq. Ajaappialerluta imaattoq, qummukarujoorpugut. Taava Mount Everesti isikkivigalutsigu imannak saatsinni. Soorlulimi tassa aana taanna aajunaralaannguaq. Nunarsuarmi qaqqat portunerpaat qanittuaraallugu. Tupinnalaartorujuuvoq. Taava tassa ima soorlu aputeqarpoq. Imannak pisuffippuunngitsoq kisianni aputeqarpoq, sermeqarpoq. Isigisagut uku qaqqarsuit. Tassa arriitsumik ingerlalluta qummukarujoorpugut. Unillattaarluta isikkivik isigillattaarlugu nuannersorujummik qummukarparput. Inunnguuserivaat tassa portusuummi tamakku inunngornikuupput, sungiunnikuuaat, tupinnaqaaq qanoq nukittutiginerat, uanga misigisimagama una nammatara oqitsunnguuvoq nalinginnaasumik maani aamma ila oqitsuaraassagaluarpoq nammallugu. Kisianni misigisimavunga sooq oqimaatsorujummik nammallunga. Uffa saninni uku 50 kilo, immaqa 60 kilo nammakkaat en, to, tre tassa qaqeriissapput. Siulliusarpulluunniit angumasarpaatigut. Taavalu naapittarpagut qummukaassuisut. Soorlu sodavandit, nerisassat, assigiinngitsut, massa ilarsuisa, køleskabit, qerititsiviit nammakkaat, Tassa biileqanngilaq, sumiiffippoq biileqanngilaq, maskiinaqanngilaq. Suna tamarmi tassa timertik atorlugu imaat ulapittuupput. Illuliorniaruni suniaruni tassa suna tamarmi assaminnik. Maskiinaqanngillat. Soorlu kingumut uterluni. Piffissami kingumut uterluni. Nukittoqaat. Qaqingatsigu uanga assut qanoq pilluaammerujussuartutut misigivunga soorlu anguniagara tassa angullugu. Ippassaammat ippassaaniummat imaannikuullunga naa tassa immaqa ammukaannaruma ajunnginneruvoq. Taamaammat angugakku qamuuna nuannaarsuarpunga soorunami. Erfalasorput nassarnikuugakku. Tassa mikisunnguamik pisisussaanikuugaluarama. Kisianni nassaannginnama aallannginninni taava angisoorujussuaq. Erfalasorput angisoorujussuaq tassa pisiarillugu nassarnikuugakku. Naak nuannaangaarlunga taanna amugakku tappikani tassa assilitippunga imminut qanoq. Tulluusimaangaarlunga. Aqqutaani inuit assigiinngitsorpassuit pisorujoortut naapippagut. Utoqqaat, utoqqaangaatsiartut, tassa eqqissiivillutik pisorujoorlutik tassami ila naluara ulloq qassit soorlu atorneraat. Aamma meeqqanni takuvugut. Taamaammat piumagaanni kialluunniit qaqisinnaava. Soorunalimi apeqqutaavoq timi qanoq qisuariassanersoq taama portutigisimaneq qutsissutigisumilluunniit. Kisianni tassa kialluunniit kinaluunniit qummukarujoorsinnaavoq. Maani sungiusimavara qaqqagut soorlu assigiinngitsut qaqqasiorfigerujussuullutik nuannarisarpara. Kisianni imannak massakkoqqinnaaq takorluugaqanngilanga, soorlu arlaannut qaqqasioriarnissinni. Una siunertaapajaarnikuuvoq Nepali qangali tikikkusuttuaannarnikuugakku nuna. Taava tassa aamma una pisuffigalugu nuannertorujussuuvoq aqqutaa. Imannak qummukarujorujussuuvoq kisianni soorunalimi piffeqarpoq annertulaartorumik qummukarluni kisianni ila qummut ammut pisunnalaartorujussuuvoq. Taamaammat misigillugu nuanneqaaq. Misigisassaavoq. Kisianni takorluugaqanngilanga allanik qaqqanik. Nunarpassuarnik takorluugaqarpunga tikikkusutannik. Taakku immaqa tullinnguunnerupput, imaluunniit takorluuganniinnerupput. Angalaninni imaat. Qujamasunnerujussuarmik misigisarpara. Soorlu eqqarsaatigineq ajukkagut maani qanoq atugarissaartiginersugut soorlu. Takusinnaaleriataartarakkit. Assersuutigiinnarlugu maani imikuuginnartoq ila. Imikuuginnartoq imeriaannaavarput eqqarsaatigineq ajorpara qanoq ajornanngitsiginersoq uatsinnut. Kisianni nunani allani imeq ajornartorujorujussuuvoq. Taavalu atortorissaaruteqarpugut, amigaateqanngilagut, soorlu taanna imaanngitsoq pigisat tungaatigut ila kisianni soorlu nammineq qanoq ajunngitsigisumik inuuneqarnersugut maani taanna uanga taanna misigerujussuarpara. Apeqqutaanngilaq pigisat tungaatigut pigisarissaartigineq kisianni ilaquttat kammalaatit tamakkua assut qamuuna uanga qujamasuutigerujussuarpakka. Taama qanitsigisinnaagakkit. Imannak ukua soorlu Nepalermiut assersuutigiinnarlugit ila ima piittooqarfissuugami aamma ima qanoq. Nukersuinnaavipput, oorisiorniaannaavipput, immaqa imminnut piffissaqarfigerujussuarnatik. Nepaliminngaanniit Danmarkimut uteratta Danmarkimeeqqaalaarnikuuvunga. Taava Danmarkimeeqqalaarlunga ima maanga uterpunga. Kammalaatimma aasussaagamikka tikikkama, unnukkut tikikkama. Taava tassa mittarfimmut pigama kammalaaterpassuakka katersuussimallutik tupatserujussuarpaannga imaat tikilluaqqullunga. Assut tuppallernartorujussuarmik imaat tikilluaqqusaavunga soorlu. Aamma aqqutaat tamaat ungasikkaluarlutik tapersersornikuugaminnga. Assorujussuarmik printerisimapput taanna qanoq erfalasut paarigiga qaqininni imaattoq printersimavaat. Tikikkama anillakkama, imaluunniit iserama mittarfimmut saanniippoq kisianni naatsorsuutiginngikkaluarakku takunngilangaluunniit imminut tassami inuit uku kisimik pillugit. Tassa sunaaffa tunuani tassani toqqorsimallutik anillariasaaramik ila surprise tassami. Kaa tupangaarama uanga ima sajuttuinnaat naluaraluunniit kikkuunersulluunniit iluamik takunngilakka kisianni nuannersorujussuarmik taamanna puiugassarinngisannik tikilluaqqusaavunga. Nuanneqaaq.